kisa Bible ni kok no twi uansuk lai na. Ecclesiastes chapter 3. Ecclesiastes chapter 3, verse 11. Ang porinai, Kokborok bai hwnkhe phwrwngnaini. Abo twmai sa nailaiyo na. Bo bebaknino jora tongo. Bo bebaknino soi jora chongkha, tei bo borokni bwkhao lai thangjak tei thinangni kokno sinano muchung rwo. Tamo khe Kaitor yaphangni simi paithak jora tamo khlaikha, borokrok romwi manya. Oro chwng nugo, bo bebaknino soi jora chongkha. Bebaknino jora tongo. Tabuk rodi kainani jora tongo, pornani jora tongo, ranani jora tongo. Tabuk omo haino jora bo achainani jora tongo, tornani jora tongo, kainani jora tongo, hwnkhe, thwinani jora tongo. Kaitorni jottoni bagwino jora swnamkha. Hwnkhe, kwbangma borok thwi laimani kokno twiwi ba thwimani mane tamo chwng swngchar o thansa tonglaimani kak laikha tei nuk lailiya mwkhang omo hai. Hwnkhe bono twiwino kwbangma borok pogwi maya, tongmannai kwdwkma bwkha o uansugwi baksa ba mungsa samung khaimaya, mungsa, uano bwkha haya omo hai wngo. Hai phano kwbwi kwbwi Christian rok omo hai wngnani kok kwrwi, tamani hwnmale chwng jotono sai mano salsa ma thwinai. Omo hai kheno Kaitorni raida achai kha maneno chwng o swngcharno yakai ma thangnai. Hwnkhe o swngchar bo mol brum brumni bagwi tongya, salsa dongso wngwi thangnai, swngcharni manwi khuknwi bebak dongso wngwi thangnai. Obo se, Bible o sao. Hwnkhe chwng, bono twiwi aswk, Christian kwbwi kwbwi rok hwnkhe, chwng aswk bono twiwi bwkha khamnani kok ya. Of course, kak laimani wngkha jotoni sai kha kham kukmani kok, chwng o swngcharo kak laimani tei nuk laiya. Phiyaba kwbwi kwbwi Christian rok khe chwng salsa malai phinai. Haini bagwi, chwng kwbwi kwbwi Christian rok twma je borok kwbwi kwbwi khe mwthangjak ya kho, achai kwtal wng ya kho, hwnkhe borokno bahai khe Kaitorni kokthaini bisingtwi achai kwtal wngwi mano. Bono chwng sakthar thai. Tamani hwnmale kwbwi kwbwini achai kwtal wngkha hwnkhe chwng teisa manlai phinai mol brum brumni tongthai jagao. Hebrew chapter 9 verse 27 o twmaisa salsa jotono ma thwinai. Omono Kaitorni raida. Baksa bo swkang thango, baksa bo ulo thango, phiyaba achai kheno ma thwinai. Ul swkang tongo, phiyaba salsa le ma thangnai no thangnai. Omo so. Haini bagwi chwng, Kaitor chwngno o swngchar ni asamung rok ya, chini asamung wngkha kwbwi asamung, abo wngkha Jisu Khristo ni bisingtwi, hwnkhe chwngno thwi phlai ya jagao tlangnai hinwi sa. O swngcharo chwng nograi hai se. Nograi mane no tini tongo khwna kwrwi. Hai bai nograi sal bwswk tongnai. Hwnkhe chwng omo hai no o swngcharo chwng sal bwswk tongnai. Chuchu, bora, rasi. Omo hai chwng thangwi, thangwi generation thangwi, thangwi tongmani chwng nugo. Okay. Omono sana muchungo, Kaitor chwngno swnammani wngkha mol brum brumni, tongthaio tlangnani bagwi se. Chwngno oro tongrwnani bagwi ya. Chwng papi bwsa bai chwng chuknohao thangmaya. Haini bagwi, chini papi bwsakno chwng yakarwi chwng ma thangnai. Phiyaba kwbwi kwbwi mwthangjak borok Bible o sao, Jisu sao, "Chwng thwi phano thwiya," hwnwi sa. Johon 11:25 o nainai. Johon swimani kothoma kaham 11 ni 25. Ang poriwano. Hakhe Jisu bono hai hwnwi sakha, "Ang'-no mwthangnai, mwthangwi tisanai, ang'-no kwthang khe tongnai. Ano poito khlainai borok bo thwi phano thangnai." Aro poriskar khe chwngno sai rwo, "Ano poito khlainai borok bo thwi phano thangnai." Tar mane chwng thwimani, Khristian rok thwimani wngkha thuwi tongmani hai se. Haini bagwi Bible o kwbangma sao, thumani bai tulna khaio. Chwng o swngcharo thwimani wngkha thuma hai se. Chwng haini hai Jisu Khristo phaiphuru chwng thangsa phinai, chwngno bwsak rw phinai, bo bai chwng tongwi mol brum brumni bagwi chwng bo bai tong phinai. Chwng Lazarus bai gwnangsani kokno Jisu samani khwnao. Borok kwrwngnaino thwiya. Lazarus hwnkhe bikhrama, chamung kwrwi, hai phano thwimani yagulo tamo wngkha Abraham bai tongwi khe Kaitorni thani. Gwnangsa chabaiya, nungbaiya, mungsani obab kwrwi, hai phano tamo wngkha thwimani yagulo, twi thosani bagwi se omo khaiwi, khairogwi, sanwi ma tongwi, hai phano twi thosabo manliya bo. Je, haini hai swngcharo chwng mol brum brumni bagwi ya, salsa chwng jotono ma thangnai, jotono sai kok kotor kuk hwnkhe nwng Jisu Khristono kwbwi kwbwi bwkha bai poito khlai kha de. Hwnkhe nwng nini je borokno nwng hamjago, bono nwng mol brum brumni, mol brum brum loge khe tongnani muchung kha hwnkhe, nwng bono kwbwi kwbwi mwthangjak kha de check khlainani nangnai. Tamoni hwnle kwbwi kwbwi mwthangjak ya khe bo norogo sogwi nai khe nwng tei malai lai maya. Hwnkhe, omono chwng, omo chwng srai srai Kaitor sao salsa jotono ma thwinai. Hwnkhe chwng, swngcharo mol brum brumni bagwi ya, jotonino jora tongo, jora sok phai khe jotono yakai ma thangnai. Hwnkhe bonono chwng muitu khlai tongthai. Orono aswk jorano tini bagwi sasino ulo haino hai saphuya. Hambai. Okay.